Aprangsi labang solam karjolong tungan ehem pu Jisu Kristo amen pen Christian he misian ni kartong ejir papranglo Christian he misi asalmon ke hingkan wang Christian he misi ani abud arjolong verlo piring setame helang ning ve kachali kitab along atyapi Kejong puntang सरकार लोग क्रिश्चियन है विसी आरपू वो कामदू कागो बहुत के थान जी के दो पे न जो अकबर अल्लाह मतपी क्रिश्चियन है विसी है वो दोवा न के नाम सोत वो के थान जी अपान नली जसीगलो आरना मलाम जो सेनां लवी अंदेपी थो अंदें सो खरे के थो Dovan athap mekai kita pakar vel nangzi lapen pamep long ladet nangzi lapen lu ang deng pri kresil kep ang deng so sir kep Jisu nang liphan kulo labang so he marlo pini ke job bang tanglo pima labang so monita Abraham Asupolo, anak malam kapori buta kini tung kedu kebeban anak lagi juga. Tapi nang, amen. Christian hemisi alam tepi ke akenang sok piklo. Hemisi apran meme ulutante rung kacingsai amei. Mondali karjong otan seta pame uelo lasi Christian he misi alam ke ili than ver nang lam kachazo kalo bari mahut he misi ke puji aphan kachathan ne ke back up uelo Allah materi alam ke po he po aphan lo labang so lam the pen Israel ke yatum aning ka matha along he misi ke po pen ke ja kapar om laben kachelana pu ke klang daglo eli karbi yatum pen setame penang an cheton lo eli tum ade along po he pu pen ke pu meme po pen kapar om ke ja pon laben ke lang pon Karbi he misi along pen don ko an madusi. Israel akhe tum ke po abang pen Christian he misi apan ning pe the pe asono. He misi ke anu tin pen setame ekai ke chenga din e o ke do ke tha ning ka mathada ka du ka ve ka chani chenga din helo lasi akanang sot adino hemisi ka chelna ben ka isialo akam thepiglo ning pathe ko piknang si bihe ko ke ili ke jisi ke la ke klem rabra bahut setame hor ke jun hor ke jora hem isi a osumara tum ke hor ke jora son chikrom ko Labena jo hemisi ke chengsi askul mate ke chengsi kachali adi ke puta umemelo hemisi ot ke peklang pon bomlo Israel tum pen ke hemisi ke nang sot athe chini pamelo lasia lamli tum akhe long e a o ke khroy arna pen ka chetsa doan ta hemisi pen kachithan lapen asumar phanta kethan bon bomsi pusi mathala
lasi daromala labenan akaprek pen kachiraji aron setame cetham pikpiklo laang bupen alam litum alam thepi ke he puapan kapere helo gyan kecheng u helo pinili tum hebisi kopima hebisi apan ke than pon ke kopia lama hebisi apan ke than Christian pu kachikrong hebisi la arnam hang hepi a hebisi edulang pulotan de phere memelo khera memelo ke than de pi shom de so pri pen sir ke palong Israel ke tum pen kapechu vet nangji arnam ahukum ili theklong la ke he pu imut chot ke arnam chot arnam phan ning do an pran do an jokong do an pen ing hon nang sir helo labang so alam ke ning chagi ver thek zia phan he mang hap along ang hap an jo along ke tok zia phan arna pen ke suda ahukum pilo ladang pen ke lang dak ke Israel tum pen oson nam mahang thek wi tum an phan asom aprek athan thepin ko Bible alam ke than na pen Bible alam ke than na pen thir klong pen o thim zia phan ke than ke aphang si akam ini tu mesomara tu phan ko pima ke than paphang si ke esomara tu phan ji somen than lo na pin lo te there me mero ke chen apor pen arna alam pen ili pahelo bo ason si neni matham velo hemsi hempu adovan lavia dipi thok amdeng so kre ke thomalong dovan atha mekai keta pakarve nanzi pusi ili ke kloklo dovan ke atha ka jala adim u phano Israel tum hemsi pen ladang si arna phan jalanglo arna phan induklo lakusol le thanuna Israel atum arna phan kach khodai di arna phan kang du kardum ke kai keta chi olong le lo pu phano sam long le lo hemisi adovan ke puta hemisi pen arna phan ka jalam adim la pen arnam kang du kardum adim pu phano arnam pen ka jalam adim lo nasir tu setame arnam pen kachinia hemsi kachiplang thengzia pan me pin pen hem ko pan hemsi adoba ame ke pekar ver ke ko an ke nam sablama labang swadi hem ku pen ka jalang la pen kang du kardum adim ke me pin pen sang se pin namji hem ko pan hemsi adoba ame pakar veratum ajaha phanonang number isi aphan ke noa atum hemisi ke ningkan haro isi ang telong kimlo sumbik seta hemisi ke jo elong zia phan upen chapen ka chepedu thekke ko ansi arna phan khoi thekma nangli tum hemisi kameji aphan ko ansi nangli chepedu thekma ani si claim de pasang thuluma nowa pen ke arna malam arjulong de pen sang sepin pen claim lo chepedu lo nowa pen ke alamli hemisi ke jo ke longji aphan arna malam khoi pe melo asol ka prek an par arna malam khoi lo laso te pen claim lo voice tame halbang so hut ke noa hemisi aphan ke claim ke koan ke lume me kam ne me lo loma long le ke khrem pik pe na jo a ke su ke po bo hut telong ke kim koan ke lu kam loma
ko an in ne memejima akapreka tum ke claim credit ko na hutsita noa pen ke hemisi ke meiji apan te long ke kimpen kam ching khan piklo ningkan haroisian ningrun hup hepin pen te long kimlo halabang so pro hu ke ko an ke lu kan lo alamli ke long ke kimadim ke hagol alam kum pulote ke claim me akam lo bol se tame ahu kum maten pen ing long mathak si kimlo ing nek me melo kaching hon tum pe ni he si ke me ji aphan ke zo ke long ji aphan ba tum pen ke lu lam ke puanta ke claim nang ji aporta du theklo noa pen te long ke kimahu te bo te re tum akapreka tum pen kim dun delo akapreka tum pen ke kim ke nin ham helo pinili tum te bo te re tum anu ta kapreka tum he misi akardom pe man me pe na jo ili tum seta sang jo nang zima akaprek claim ple apot si ne tum sang jo nang zima nawa ke sang selo ladak si hemisi ke jo hemisi ke mei apor nang lelo alangli nu vel pen kali hemisi ke jo longlo kadu ka ve hemisi pa hemisi ke mei ji apan ke jo ke long ji apan ko an pini bori nang zima matha nang zima number hin apan ke jakaya satu hemisi Jakaya pen Jisu apan ke thek long ji ning ke hang pen thebo arong anulo bol se tame Jisu pen jok jakaya se he siam bong pen jakaya se nut chu pen Jisu apan ke thek long ke aning pleng pedet lobor Jisu alam ni pan jakaya hir serak non pima neli pini nangni hemsi dunang zikulo jakayas pen alamli he marmo Jisu phan pe wang long pen alamli hemisi o pa prek taklo kasiksa pika hemisi bangamar keti hemisi ke cheprek taklo hemisi long Jisu pen labang so hemalo ke jo wang taklo pusikulo emetang he marmo Jisu phan kapelut pen dawan kaparja Quran ale duma Jisu pen jakaya sakan pini neli nami hemisi bohanang ji kepu pen jakaya ke thek parpat thek bi aro pen his rago jakaya ke thek bi aro pen his rago lapen ningarong pen Jisu phan chaklo puili thek longlo hemisi akisung an Jisu pen kapamedet pen latuma o kechelar pamelo nincherui pamelo peni ko yang jirtum ilutuma hemisi akisung phan tangka poisa pen kapamego rilo ilutuma hemisi aningkang sangke pirthe akhi kelang mi pen kapame borilo ilutuma hemisi ke supa me jia pan Jisu pan pini chapuna lada si hemisi anong jumepo kaching honatum ilutum ke do athen bi pen hir serapuna ningarong pen metang hemalo Jisu pevanguna chakluna Jisu along ludona Jisu pan ilutuma hemalong peludona lada si ilutuma hemisi aphan ke mei doko ke jok vapo number ke thoma phan ke Jacob atuma hemisi esomara tum kaching nupik pena jok neli penan horkam ri pena jok neli piso bisa dam ke klem pena jok kopia ke penoma arnam kero arnam phani tum ke kan ke sang long ke arna phantovan ame kapame athe kopilo Jacob atuma hemisi setame akesu duthe pikji
puneli mathalo akor te tum pen Joseph phan ke lang o ne pen jo alang ni tuma he si ningkang sa maveden ji pusi neli mathalo muthi pamelo na methang kor te ve ka phan ke ko an hingoloma amethang sumara tum ka hingno pen jo apo ke chiru pen megri river ji pusi neli mathaverlo bon sitame jacob tuma he si pen ko pi si ri theklongma alam ni tum he si akesu akasik sa pen jo si he pu adovan ka parja akam sang selo kajenang den bi ri ke pra thok alo arna maphan kajala matho adovan lamli ki mala ili theklonglo arnam pen o jacob ijibade kidam ji phan phere nang le hada nang so phan ne si thedum ke pin chong ji nang long ne dun ji pusi arna kulo osomar tuma pap pe na jo ninke the pavir vedet pen akisu me hutseta jacob pen a hem si phan hem pu phan dovan ka parja vek ke ko a ke nang sotloma abhi he si kadu ka vepen he pu adovan ke kim thu rap pe theklo nona pura khud se tame he ma he pu pen arna aphan ko tebo matha thedet pen horgang river he ma he pi arna aphan matha thedet pen pir theli racham kachepi ba osomar tu ka nikam ra pen ke du veta du theklo kachim hona tu labtum pen jo ini tuma he si a he pu adovan ame pame nangzima he si a phan chepalang ning hama to ile tum ke he si adovan ke sum ne hut seta pakar verlona Labenzo ini tu me he si aphan ke jo van people he si aphan pametuko he si he ko do van ko son si pedojima he si he ko do van america pa karji aphan ke nang sot na yeson ke he si akardon la hello he si akardon kapaman lapen arna mafan pulute e metham ke long amar chingchong chede pen ke pi hello arnivang hemisia kardom ko pamanji apana ke su dut ek piglo kam ka ching khana po hemisi dura pura pi pe po kasile po kayatin kamatha the la pen hemisi angon pen jokta pedo de tahai lahai khai pen jok kapiman meta du theklo koting jiratu ilitum sumaratu nelipena nelipiso pan kardom pi hemisia kardom kapiman verben mo api alam litum maning kachila apor nang leji usineli matha parpiklo ilitum hemisi adovan kapakar borri na pen hemisi akardom pen mo esoma neli piso neli pinan neli kordiang jiratuma bham akjok atovar ingpuji kusi neli nithe piklo jata the penesita arna maphan kardom kewang ji aphan chirum redetuna akisu apor ke dovekpo Bonsa na akisu ang bunta inuvet penta hemisi akardom ame kapakar kedo ke hemisi aphan akenang satu hemisi ahe puadovan ame kapakar ji aphan nang lipan nang hang ilitum ke khoi hempu jisu setame akejut sia ho ke inuvet pen the parpan na tha ke thi khai baklo alani phi ke do na tum phan ke christian he misi kapren si phan ke claim tum phan ke kathra si ave
ke claim ha hede jiapan ka pasung thek avelo Christian hemisi kereng jiapan bidi ke jude duma kachinya bang jisu dulo ili tuma bidi ke jude da phita jisu pen pe klam theklo alangli along palebo bona ake jud jiapan ke Mondri Elizabeth Sunam idu dasar piyapan mesen lama nangli benar mesen lama oso ta mesen lama usia jolo pini labang sokar jolam ke ilitum he siapan akan supik akar jolam lo nangli tum penan so me purma nangli somar tum me purma Nampe mesenma, nampo mesenma, nangli korteang zir atum mepurma, iltum hemisi ana manatu mesen lama, iltum me pepe pulote kapame tekabang jisu apan hang tuluna, lun kabonda abang pen, kacing honatum a doan, ha sining hemre melong, ili cetong thurape jiwa pulo. Jutu ne adim along ne pe ne po ne korte ne injir ne piso ne penan kaching honatum akesung pikke popen kachiruar ki karjulong siapa neli matha ha hedelo neli therapy lo to pini Christian hemsi hemku kedo adim labang so pil thela penjutu ne adim ana phanta haidu ne ji ke kim thuji apan hem chidam thulna sining hemre me ke dam dam kaching honatu ke juyadim ke plan thengji apan labang so pil thelo Christian hemsi ke kim thumi luna anam lam ke chithana ni kum kadu kave pan anam hir jume papedana